สวัสดีค่ะนะคะก็เมื่อกี้นะคะน้องชิดพลพาทัวร์มหาวิทยาลัยแล้วนะคะตอนนี้ดีมากๆเลยนะคะเจ้าหน้าที่นะคะคุณดาวเวลกอดนะคะจะมานะคะมาบอกว่ามีทุนอะไรกันบ้างนะคะ Hi Double God yes how are you how are you Hi, God hi. How are you? yeah I'm good, ma'am. doing good okay so ชิดพลhe's a scholarship student he got scholarship Yes, yeah tuition fee 100% to study with you right now that's true. That's absolutely yes right. okay So we so are offering scholarships to all the study plus students. อือหือโอเคน้องๆถ้าเกิดสนใจนะคะก็สามารถสมัครทุน100%นะคะจริงๆแล้วเนี่ยมีถึง100%เลยนะคะตั้งแต่ค่าเรียนค่าที่พักตั๋วเครื่องบินอะไรต่างๆนะคะลองยื่นใบสมัครดูนะคะก็สามารถที่จะคลิกนะคะเข้าสมัครตามลิงก์ที่ครูยุ้ยแปะไว้ให้แล้วนะคะแล้วก็ไปลงทะเบียนนะคะแล้วส่งเอกสารพาสปอร์ตทรานสคริปต์รีสูเม่นะคะมาที่อีเมลด้านล่างนะคะอันนี้ของครูยุ้ยได้เลยนะคะพาสปอร์ตทรานสคริปต์รีสูเม่แต่ว่าไปกรอกใบสมัครก่อนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยสามารถที่จะยื่นใบสมัครทุนนะคะ so you provide scholarship to student 100% so could you share the faculty that you have for student you offer to Thai and Lao student which course or Okay, faculty right. So we are offering 100% scholarships in more than 100 programs. We are providing the scholarships in Faculty of Management. We are providing the scholarship in Faculty of Social Work. We are providing the 100% scholarship in Faculty of Engineering. We are providing 100% scholarship in Faculty of Law, Faculty of Commerce, Faculty of Design, in Faculty of Paramedical Sciences. That recently, because of the COVID-19 situation, there is a huge demand of workforce of paramedics. So we are offering even paramedical programs under 100% scholarship. We are offering 100% scholarship in Faculty of Arts, where you can go for numerous arts programs. Other than this, we are also offering special scholarships. I mean, we are offering special promotional offers for those who have cultural and sports background. Wow, So very if someone is good. having, yeah, so someone who is having coming from someone who is very much interested into dance and they have got some merit, some kind of merit they have, some kind of certificate they have, and we are offering special promotional offers to them. And those students who are very active in sports and they would like to join the university, we are also providing them a special offer other than 100% scholarship to the students, so that they would come and they would contribute towards the university's vision of becoming a global university, which is culturally and along with sports, we want to grow in this area as well. As Thailand, as we know, there is a lot of sports, which is a lot of enthusiast people are there who are engaged into sports activities. So we would like to develop that area as well. ค่ะอันนี้ดีมากๆเลย So นะ I คะคือ think yes it's very good อันนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะคณะนะคะที่รับสมัครทุน 100% นะคะก็จะมีพวกธุรกิจนะคะ management พวก social work พวกสังคมสงเคราะห์หรือว่าจะเป็นวิศวะนะคะวิศวกรรมศาสตร์กฎหมายนะคะแล้วก็พวก commerce นะคะแล้วก็พวกดีไซน์สถาปัตย์แล้วก็พวกเภสัชนะคะแล้วก็พวก art ต่างๆแฟชั่นดีไซน์ก็มีพวกแฟชั่นนะคะหรือเป็นกสิกรรมนะคะหรือว่าจะเป็นทางด้านทางสายวิทยาศาสตร์หรือว่าพวกคณิตศาสตร์ก็มีซึ่งนะคะพาลู University เนี่ยตอนนี้ก็มีนักศึกษาประมาณ 30,000 กว่าคนก็เยอะมากๆเลยเป็นมหาลัยใหญ่นะคะแล้วก็มีฝึกงานในหลักสูตรด้วยแล้วก็มี IT นะคะที่คุณยุ้ยบอกมี IT มีแบบ How about IT program could you please explain more about IT program graphic design 3D something like okay. that Yes, so we have information and technology program, as well as we have graphic designing program as well. What we have done, we are coming up with now we can offer actually dual programs. As per the new regulation of the university, one program you can study regular and other program you can study online. So now some student who is very much interested into IT, so let's say we have BCA, Bachelor's of Computer Application, we have Bachelor of Science in IT, and we have BTech Computer Science Engineering, we have BTech Information Technology. So in engineering, we have 2 programs. In IT, in sciences, we have 2 programs in IT. So total 4 programs we are having. And if you would like to have an add-on course,
like artificial intelligence you would like to have, you want to add graphic designing or something like that as a combination, add-on courses, you can do such kind of courses which will add a lot of value to your resume. So when you are applying for job, you will have a lot of value because you will not be studying only the subjects, but other than that, you will be learning something very valuable, and you will be holding a certificate as well that you have completed this many modules of that program. Or you can do a dual degree online. It means that you can study 2 bachelors, one Okay. regular and other online simultaneously. จริงๆแล้วนะคะตอนนี้นะคะก็รู้อยู่เนาะค่ะว่าประเทศอินเดียเนี่ยเขาจะดังพวก IT นะคะมหาวิทยาลัยนี้ก็เป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งในมหาลัยที่ขึ้นชื่อเพราะว่าทางมหาลัยเนี่ยเป็นมหาลัยชื่อดังติดท็อปมหาวิทยาลัยในฝั่งตะวันตกก็คือเป็นอันดับหนึ่งในขณะนี้ในประเทศอินเดียนะคะแล้วก็เป็นท็อปยูนิเวอร์ซิตี้ตอนนี้แล้วก็มีในส่วนของกราฟิกนะคะพวก IT เป็นแบบพวก AI นะคะ Artificial Intelligence คณะต่างๆน้องๆสามารถที่จะเรียนเป็น Duo โปรแกรมและนอกจากนี้นะคะในช่วงโควิดสามารถเรียนออนไลน์ได้ด้วยนะคะก็สมมุติว่าเรียนภาษานะคะอยู่ที่บ้านอยู่ที่ประเทศไทยหรือสปป.ลาวทางมหาวิทยาลัยก็จะไม่คิดค่าเรียนด้วยว้าวดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ในหลักสูตรสามารถมีฝึกงานแล้วก็จบมาได้ทำงานบริษัทดีๆที่เมื่อกี้น้องชิดพลพาทัวร์ในมหาวิทยาลัย so actually you have is quite hands-on for many faculties in your university because I saw the logos at behind of you. It show you have so many company you have linked together. Could you please explain to the student? Yeah, definitely. We are one of the best universities when it comes to placements. As you can see, that there is an IT company called Datalog AI, and we have so many multinational companies like Atos, Larsen and Toubro. We have Reliance, we have Vodafone, we have ICICI Bank, we have CEAT, we have Shell, the world famous Shell. Then we have HCL, which is again an IT company. We have ABB here. We have Torrent Pharma. So we have more than 1,000 companies who come for placements, but I'm just able to display few here. So we are very much active in placements, but for foreign nationals, we are providing them an internship opportunity where they can go and work in this organization as a Parveen University student. ค่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในจุดขายของมหาวิทยาลัยพารูนนะคะเพราะว่าจะเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดนะคะในการให้นักศึกษานะคะไปฝึกงานบริษัทที่มีชื่อเสียงติดระดับโลกในลิสต์ทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ1,000 กว่านะคะบริษัทนะคะฝึกงานในระหว่างเรียนรวมถึงนะคะจบมาเนี่ยน้องสามารถทำงานในบริษัทท็อปของโลกได้อันนี้ดีมากๆเลย Yeah thank you for your information so I think many students they are looking forward to apply scholarship at Parun University I believe that so it's quite I'm glad to say thank you so much for today that you invite my student Chitpon to make to have a campus tour today. I'm very impressed นะคะก็อันนี้สุดท้ายนี้นะคะก็คุณยุ้ยก็ขอบคุณนะคะคุณ Double God นะคะที่มาให้ความรู้กับน้องๆนะคะรวมถึงทุนถึง 100% นะคะใครสมัครนะคะไปกรอกนะคะเป็นลิงก์นะคะที่ยุ้ยแปะเอาไว้แล้วก็ส่ง Passport Transcript Resume นะคะมาให้ทางอีเมลด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ Passport Transcript Resume นะคะแล้วก็นะคะนัดสัมภาษณ์รวมถึงนะคะจะลุ้นทุน 100% กันนะคะแล้วก็สามารถเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ได้ที่เมืองไทยแล้วค่อยไปเรียนที่ Parun University หลังโควิดนะคะ Thank you so much Double God Thank you so much Yeah thank you and see you again very soon Okay thank you bye bye